Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan ana'du bisirriha hifdzal qur'ani wal amali bih wa ruzuqni min ilman munira wa sallim tasliman katsira birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin. Yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqahna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit wa biyassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsyarun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Firman Allah dalam surah Al-Mulk ayat 23 hingga 27. Ya, artinya katakanlah dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati nurani bagi kamu, tetapi sangat sedikit kamu bersyukur. Katakanlah dia yang menjadikan kamu berkembang biak di muka bumi dan kepadanya kamu akan dikumpulkan. Dan mereka berkata, bilakah datangnya ancaman itu jika kamu orang yang benar? Katakanlah Muhammad, sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu hanya ada pada Allah, dan aku hanyalah seorang pemberi peringatan yang menjelaskan. Ketika datang kiamat dan mereka melihat azab itu secara dekat, wajah orang-orang yang kufur engkar itu menjadi muram. Dikatakan kepada mereka,
inilah azab yang dahulu kamu memintanya. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, muslimin muslimat. Kita sambung lagi tadabbur kita berhubung dengan surah Al-Mulk. Firman-Nya, Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Katakanlah wahai Muhammad, Allah menciptakan kamu dari tiada kepada ada dan mengadakan bagi kamu pendengaran dan penglihatan serta hati untuk kamu bersyukur, tetapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Di mana disebut pada kita perkataan. Di sini antaranya perkataan al-afidah. Al-afidah. Lafaz ini berbentuk kata jamak yang mufradnya adalah al-fuad, yang bererti al-qalb, iaitu hati atau jantung. Perkataan yang disebut wal-afidah, al-afidah. Allah jadikan as-sam'a, pendengaran, wal-absara, penglihatan-penglihatan, wal-afidah, hati. Al-afidah ni maksudnya hati-hati. Yang dengan maksud al-qalb. Al-afidah kata jamak, maknanya hati-hati kamu. Kata mufrad al-fuad, hati saja. Al-afidah hati-hati, al-fuad hati. Hati atau jantung, al-qalb hati atau jantung. Ini dengan maksud hati, jantung ini secara nurani. Al-qalb dari sudut bahasa Arab asal maksudnya jantung, dari sudut asal. Dari sudut jasad, organ tubuh, jantung. Hati dalam bahasa Arab, hati dalam bahasa Arab disebut perkataan yang lain. Di sini dimaksudkan dengan hati adalah hati nurani, sanubari. Di mana Allah sebut, Allah jadikan pendengaran as-sam'a. As-sam'a disebut dengan lafaz mufrad. As-sam'a, pendengaran, satu pendengaran. Wal absar disebut dengan perkataan jamak, absar, penglihatan-penglihatan. Wal afidah, dan hati-hati juga disebut dengan kata jamak, banyak. Maknanya al-absar kata banyak, wal afidah, al-afidah juga dengan kata banyak. Penglihatan kata banyak, penglihatan-penglihatan. Al-afidah hati-hati kata yang banyak. As-sam'a satu aja. Kenapa jadi macam tu? Ini Quran. Kalau kita baca dengan tadabbur, kita nampak ni lebih lagi orang yang belajar, mempelajari dalam bidang bahasa Arab. Perkataan as-sam'a, pendengaran, satu pendengaran dengan maksud berkait dengan segala seruan. Seruan yang satu. Pertama, seruan mentauhidkan Allah, satu. Seruan Al-Quran, Quran, satu. Seruan Islam, satu. Ini satu. Sebab tu as-sam'a, dia jadi satu, dengar saja. Kerana seruan ni satu, Islam. Yang lain daripada tu selain Islam. Yang lain daripada tu selain Islam. Sebagaimana juga Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, antaranya dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Allah kata apa? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah sebut Allah sebagai pelindung.
kepada orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan mereka minaz zulumati, dari segala kegelapan. Az-zulumat, kegelapan-kegelapan. Kata jamak ramai, kata banyak. Ilan nur. An-nur disebut satu mufrad. Daripada kegelapan yang banyak ni kepada an-nur. Dia tak sebut, Allah tak sebut ilal anwar, kepada cahaya-cahaya. Tapi disebut ilan nur, kepada satu je cahaya. Menunjukkan segala kegelapan ni yang lain daripada Islam, yang lain daripada agama tauhid, yang lain daripada apa yang dibawa wahyu oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu aja Allah sebut dalam surah As-Saff. Allah kata huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau kari'al kafirun. Dialah Allah yang mengutuskan rasulnya dengan petunjuk, hudan satu. Apa wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, dan agama yang benar. Satu je agama yang benar, agama Islam yang petunjuk dan agama yang benar. Allah kata, Allah beritahu utuskan Muhammad Rasul bawa petunjuk dan agama yang benar. Liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih, supaya agama yang benar ini zahir. Ya, supaya dia tu zahir, dia tu nyata, dia tu nampak, dia tu jelas. Ya, ini jelas petunjuknya, jelas apa kebenarannya. Agama yang benar, agama yang benar, yang mengatasi tiap-tiap agama yang lain seluruhnya. Agama yang lain ni banyak, kata banyak. Jadi disebut begitu, walau karihal musyrikun, walaupun orang yang berdiri di atas dasar syirik tak suka, benci. Agama Islam zahir, nyata kebenaran dia, jelas. Maka satu seruan ni disebut as-sam'u, satu seruan. Kalau yang dengar ni ramai, semua kena dengar yang ini aja, wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Wal absara, dan penglihatan. Bila kata lihat ni jamak ramai. Ramai. Yang kita dengar tu satu. Yang kita tengok menunjukkan jalan-jalan petunjuk. Jalan mendekatkan diri kepada Allah, jalan kebenaran, berkait dengan wasilah jalan. Selagi mana tidak menyalahi dengan syarak, maka kita dapat lihat, termasuk lihat kekuasaan, lihat macam-macam. Matlamatnya satulah, dengan seruan yang satu. Matlamat dengan seruan yang satu. Jalan yang banyak, tetapi jalan yang benar, yang tak salah, yang tidak menyalahi syarak. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Ankabut, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Allah kata, dan orang-orang yang berjuang pada jalan kami. Berjuang makna berjihad pada jalan Allah, bermujahadah pada jalan Allah. Lanahdiyannahum subulana, sesungguhnya kami pasti kami mesti memberi petunjuk kepada mereka jalan-jalan kami yang lain. Yang maksud Allah tunjuk jalan-jalan kami yang lain, jalan, kalau dalam tafsir Al-Jalalain menyebut jalan apa, an-nasr wat tamkin, jalan kemenangan dan berkuasa, kekuasaan. Allah beri kemenangan, pertolongan. Allah beri pertolongan, dan Allah beri kekuasaan, kebaikan, sebagainya. Ini jalan-jalan kami, kekuasaan, pertolongan, ni macam-macam. Ni wal absar, kita melihat kemenangan Islam,
kita baca sejarah terdahulu, Allah beri kemenangan Islam perintah lebih 1000 tahun, tempoh masa yang sangat lama. Hari ni kuasa barat, perintah dunia hari ni tak 100 tahun, tak sampai 100 tahun agaknya, macam itulah, sekitar begitu. Islam perintah 1000 tahun lagi lama tu kita tak baca tu. Kita baca yang dari sudut kemajuan, kemodenan, teknologi barat hari ni, kita seolah-olah kita rasa barat yang kita lihat tu lebih utama. Ini pemikiran yang silap pandang umat Islam. Untuk umat Islam kena baca lagi, gali sejarah terdahulu, di mana zaman kegemilangan Islam lebih hebat daripada itu. Wal afidah, dan hati-hati, hati yang banyak mengerti dengan satu seruan itu. Qalilam ma tashkurun, sedikit sekali apa yang kamu bersyukur. Maka dinyatakan di sini, berkait dengan ayat ini, Allah menyuruh manusia memperhatikan kejadian diri mereka sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan dalam diri kamu sendiri, apakah kamu tak tengok, tak perhati? Allah memerintahkan Nabi Muhammad mengatakan kepada orang-orang yang kufur engkar bahawa sesungguhnya Allah lah yang menganugerahkan kepada manusia telinga sehingga mendengarkan ajaran-ajaran agamanya yang disampaikan kepada mereka oleh para rasul, para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Maka kita dengar seruan ini. Maka seruan yang kita dengar ni seruan yang sama. Bagaimana nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam semua seruan yang sama. Ani'budullaha wajtanibut taghut. Sembahlah kamu kepada Allah dan jauhilah kamu taghut. Maknanya jangan sembah yang lain, jangan syirikkan Allah. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di depan kabilah-kabilah. Kabilah-kabilah Arab bila perintah di mana untuk dakwah secara terang-terangan, Nabi berdakwah. Dia disebut dalam riwayat, antara riwayat Ibnu Ishaq, Nabi jumpa kabilah-kabilah Arab yang datang ke Mekah, jumpa semua. Nabi jelas terang, ya bani fulan, inni rasulullahi ilaikum. Wa bani fulan, bani mana-mana kaum, mana-mana kabilah. Sesungguhnya aku ni, Nabi kata, sesungguhnya aku ni Rasulullah, utusan Allah, diutus kepada kamu. Nabi tak sembunyi. Nabi beritahu, aku ni utusan Allah, diutus kepada kamu. Amurukum an ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Aku suruh kepada kamu menyembah Allah dan jangan kamu syirikkan sesuatu yang lain kepadanya. Jangan syirikkan Allah. Ini sama. Nabi-nabi dan rasul-rasul mengajak benda yang sama. Sembah Allah, jangan syirikkan dia. Jangan sembah yang lain, yang taghut selain dari Allah. Berhala apa semua, syaitan, makhluk sebagainya, jangan sembah yang lain. Sembah Allah saja. Semua seruan yang sama. Semua seruan yang sama. Semua mengajak kepada mentauhidkan Allah. Ni Nabi SAW dakwah ajak ini. Aku suruh sembah Allah, jangan syirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini seruan. Sebab tu sebut as-sam'a, satu seruan. Sebagaimana seruan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Allah juga menganugerahkan kepada mereka mata sehingga mereka dapat melihat, memandang dan memperhatikan kejadian alam semesta ini. Tengok dengan mata, kita tengok kejadian alam. Yang Allah perintah. Bukan sekadar kita melihat apa yang dinaskan dalam Quran, hadis. Itu kita percaya, beriman sebagai orang Islam. Dalam pada masa yang sama kita tambahkan keimanan kita dengan tengok alam kejadian Allah. Disuruh tengok alam kejadian Allah. Kita tengok hari ni.
pakar-pakar dalam dunia ini mengembara seluruh dunia. Dia kaji semua. Ahli-ahli saintis, ahli geologi ke, masuk dalam gua sebagainya. Buat kaji, ada kaji. Semua kekuasaan Allah. Ini semua kekuasaan Allah. Bahkan kalau dalam negeri kita, negeri Johor, aliran akidah kita berdasarkan, ni biasa disebut dalam khutbah kedua. Rasanya negeri Johor aja sebut. Aliran mazhab Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ni aliran tauhid untuk orang negeri Johor. Saya alhamdulillah orang yang sempat belajar tu. Kalau di sekolah agama tu Risalatul Tauhid negeri Johor. Sempat Mutta'al Badrin saya sempat. Tapi saya antara generasi yang ujung lah. Belajar Mutta'al Badrin generasi yang ujung. Mutta'al Badrin saya sempat. Risalah Tauhid saya sempat. Risalah Tauhid Aqidah Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Belajar sifat 20 aja. Orang kata kenapa sifat 20? Kenapa sifat 20? Zaman Nabi ada ke sifat 20? Zaman sahabat ada ke sifat 20? Zaman tabi'in ada ke sifat 20? Ni kita kena faham. Kita kalau nak pandai baca Quran, maka kita kena ada ilmu alat dia. Ilmu alat dia ilmu tajwid. Tajwid ada ke zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in? Kalau kira kita nilai macam tu. Sahabat dekat dengan Nabi, tabi'in dekat dengan para sahabat. Ini kita kena faham, mereka dekat terus. Kita ni jauh. Kita duduk zaman khalaq. Zaman khalaq ni zaman terkemudian. Bukan tergolong dalam salafun soleh. Maka kita mesti didik diri kita mengikut alim ulama. Kerana nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Berdasarkan hadis riwayat Abu Daud. Wa innal ulama warathatul anbiya. Wa innal anbiya lam yurithu dinaran wala dirhaman. Wa innama warathul ilm faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Dan sesungguhnya para alim ulama pewaris nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wasallam tidak mewariskan harta dinar maupun harta dirham, wang ringgit jutaan. Orang jadi kaya ulama bagi duit, tidak. Asatizah, para guru, ustaz-ustaz datang, tak bagi duit. Belajar ni seorang 1 juta, tak bagi macam tu. Nak emas intan belian nak ambil, tak macam tu. Nabi tak bagi mereka itu. Wa innama warasul ilm. Sebenarnya tidak lain mereka mewarisi ilmu pengetahuan dari nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wasallam yang mengetahui tentang Quran. Kalau zaman ni, zaman Muhammad mengetahui, lebih kenal Quran, lebih kenal hadis-hadis Nabi. Maka metodologi ilmu mereka hari ni yang kita dapat belajar Quran, ilmu alatnya tajwid. Ulama buat tajwid. Kenapa kena buat tajwid? Sebagai wasilah kita boleh baca Quran, sebagai jalan untuk kita baca Quran. Ma la yutimmul wajib illa bihi fahuwa wajib, kaedah ulama. Barang apa yang tak sempurna kewajipan itu, baca Quran tak boleh, tak sempurna, tak boleh. Melainkan dengan wasilah jalan, maka menjadikan jalan itu wajib, cara itu wajib. Caranya macam mana? Caranya dengan tajwid. Baca Quran tak boleh disebabkan tak ada tajwid, maka kita belajar tajwid. Sama juga dalam perkara ilmu hukum ahkam syariat. Dari sudut halal haram, mana satu halal, mana satu haram. Mana satu halal, mana satu haram, sunat, makruh. Ini kita kena faham. Mana satu halal, haram, sunat, makruh, harus, mana ni? Ni boleh ke, tak boleh ke? Ni dalam kehidupan kita ada boleh, ada tak boleh. Bukan dalam perkara pengibadatan secara individu kita, solat, puasa, zakat, haji, tapi dalam semua keadaan, bekerja, berjalan, pandu kereta, semua perbuatan kita, masak pun,
Apa saja yang kita buat, maka ada hukum. Ni boleh ke tak boleh? Maka yang nak kata hukum tu boleh tak boleh, hukum syarak yang nak kita tahu boleh ke tak boleh. Islam ni bagi boleh ke tak boleh. Maka nak kata boleh tak boleh, kita kena mempelajari ilmu fiqh. Jadi datangnya fuqaha, ulama fiqh, ulama fiqh. Fuqaha ni datang kepada kita. Maka dalam bidang ilmu fiqh, di mana mazhab muktabar yang kita yang muktabar, yang diambil kira, yang kita pakai, 4 mazhab. Mazhab Hanafi, mazhab mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Maka yang kita ikut di Malaysia ni mazhab Syafi'i lah. Yang kita ikut mazhab Syafi'i. Tapi yang kita ambil kira 4 mazhab ni. Sebab kadang-kadang ada perkara yang berkait dengan maslahah umum. Maka itu kerja ulil amri lah. Menentukan kesesuaian kepada kita bila berkait dengan ijtihad semasa, macam isu COVID ke isu macam-macam. Ini kerja ulama'. Maka orang awam, landasan orang awam ni kalau ikut bahasanya macam tak ada mazhab, tapi kita bahasanya kita ikut mazhab Syafi'i asal. Kita ikut mazhab Syafi'i. Cuma orang awam ni lebih kepada merujuk alim ulama'nya yang berada di sekeliling kita lah, yang mendidik kita, mengajar kita, yang kita ikut. Maka metodologi ilmu hukum boleh tak boleh ni, zahir syariat yang kita buat, perundangan untuk diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, melalui ilmu fiqh dari para fuqaha. Begitu juga dalam ilmu akhlak. Dalam Islam ajar kita akhlak, budi pekerti, sifat-sifat ikhlas, sabar, redha. Maka alatnya melalui ulama tasawuf. Belajar pula ilmu tasawuf, alat dia. Sama juga dalam bidang ilmu iman, ilmu akidah. Maka alatnya adalah dengan belajar ilmu tauhid. Dan ilmu tauhid yang muktabar, yang kita pakai, yang muktabar ni kita kena tahu. Yang muktabar pertama iaitu ahlul hadis, ahli hadis, aliran ahli hadis. Aliran ahli hadis ni aliran para muhaddisin. Kebanyakan para muhaddisin terdahulu lah, bukan zaman sekarang ni. Kalau sekarang ni kita panggil ada ahli hadis, dia mengaku dia ahli hadis, sebenarnya bukan ahli hadis. Cuma mereka mengkaji, belajar dalam bidang ilmu hadis, tapi belum muhaddis lagi, belum ahli hadis lagi. Kebanyakan belum peringkat itu. Sebab ahli hadis dia ada syarat. Mesti menguasai, menghafaz hadis beratus-ratus ribu hadis. 300 ribu hadis contoh. Hafaz dengan sanad, bersanad. Syarat ahli hadis pertama, kita kena tahu syarat ahli hadis, mereka mengambil hadis dan menghafaznya dari ulama-ulama sebelumnya. Yang ulama tu sampai kepada Nabi. Mereka terima hadis daripada ulama yang sampai kepada Nabi, sanadnya. Mereka kena ambil dari mulut ke mulut. Bukan sekadar baca kitab Sahih Al-Bukhari, baca Sahih Muslim dah jadi ahli hadis dah, tidak. Kena ambil daripada lidah, lisan. Tu sebab tu dengan bertalaki, itu baru ahli hadis. Itu pertama. Yang kedua ada ilmu tabaqat. Ilmu tabaqat, ilmu yang berkait dengan dia tahu dari sudut apa ahli-ahli hadis. Ahli-ahli hadis sebelumnya dia kena tahu. Perkembangan dia sebagainya. Ini dia kena tahu. Yang ketiga, dia mesti tahu dalam ilmu bidang jarah wa ta'dil. Jarah wa ta'dil, dia menentukan satu-satu hadis sahih, dhaif sebagainya. Kalau ulama ni dia sebut hadis ni tak sahih, bukan maksud hadis tu palsu, tak betul. Ulama ni kalau sebut hadis ni tak sahih, barangkali hadis tu hasan. Hasan tu matannya sahih juga. Barangkali hadis tu dhaif. Dhaif yang maksud dhaif dari sudut sanad, barangkali matannya sahih. Dia jadi macam tu.
Hasan sahih pula terbagi sahih li zatihi, sahih. Sahih apa yang apa sahih li zatihi atau sahih yang tak yang bukan li zati, sahih yang dia macam-macam, ada sahih, ada hasan li zatihi. Dia ada pembahagian dia. Ini dia nak jelas pajarlah. Ini kita kena faham. Maka dalam ilmu tauhid dia ajar pada kita sifat 20. Ada di situ kita belajar dari sudut dalil nakli, dalil akli, dan ada di situ dalil nakli, ada di situ dalil akli, dan dalil akli itu berkait dengan kejadian yang kita tengok, maka ini berlakunya, kadang-kadang berlakunya hujah demi hujah. Maka ulama kita yang terjun dalam bidang ilmu kalam menyelamatkan umat di kalangan ulama mutakallimin. Ni pajar cerita. Diberinya mereka hati, akal dan fikiran untuk memikirkan, merenungkan, menimbang dan membezakan mana yang baik bagi mereka dan mana yang tidak baik, mana yang bermanfaat dan mana pula yang tidak bermanfaat. Sebenarnya dengan anugerah Allah itu manusia dapat mencapai semua yang baik bagi diri mereka sebagai makhluknya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati merupakan satu kesatuan. Pendengaran dan penglihatan adalah digunakan oleh manusia untuk dapat memahami ayat-ayat Allah, sunnatullah, ayat-ayat Allah, sunnatullah yang dapat digunakan, baca model, diaplikasikan dalam mengembangkan ilmu pengetahuan dan teknologi untuk dapat memenuhi segala keperluan manusia. Jadi dari sudut pengamatan dalam penemuan-penemuan ilmu pengetahuan dan teknologi sangat bergantung kepada apa yang kita sebut tadi, penggunaan dari sudut pendengaran, penglihatan. Ni alat dia, kita dengar, dan kita lihat. Ni alat yang Allah beri. Namun apabila hanya ada pendengaran, penglihatan yang dipakai, kita abaikan afidah, kita abaikan hati dalam keputusan penerapannya, maka hasil natijah akan memberi hasil yang lebih banyak mudaratnya dibandingkan dengan manfaatnya. Walaupun hebat dengar kita, walaupun hebat lihat kita, tapi kalau kita tak guna pakai hati, mudarat akan lebih banyak daripada manfaat. Pada hakikatnya hati wajar dijadikan panduan dalam pengambilan keputusan untuk penerapan ilmu pengetahuan dan teknologi yang dihasilkan dengan alat yang kita kata pendengaran dan penglihatan tadi. Hati dapat dikembangkan dari sudut ilmu pengetahuan teknologi hari ini yang didasarkan kepada nilai-nilai Islam. Maka orang Islam ni, kita terjun dalam pada apa bidang pun, tujuannya berkait dengan kita nak nilai atas dasar Islam, guna hati kita untuk bertambah lagi keimanan. Sebab tu ahli saintis Islam, makin dia faham ilmu sains, makin bertambah iman dia. Ini tujuan dia. Jadi kontraktor ke, buat rumah, buat apa ke, makin dia dapat satu ilmu, dia tahu ini ilmu Allah. Manusia tak mampu. Kadang-kadang manusia diuji dengan macam-macam. Sedikit sekali manusia yang mahu bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang telah diberikannya itu. Sangat sedikit manusia menyedari kebergantungan mereka kepada nikmat itu. Padahal apabila sedikit saja nikmat itu ditangguhkan pemberiannya kepadanya atau dicabut oleh Tuhan, mereka merasa mendapat kesulitan yang sangat besar. Di saat itulah mereka ingat kepadanya. Akan tetapi bila nikmat itu mereka peroleh kembali dan kesukaran itu telah berlalu, mereka kembali kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana bila disebut sikit sekali manusia yang bersyukur, maknanya apa? Ni kadang ada orang dia tafsir, dia kata sedikit sekali apa yang kamu syukuri
maknanya nilai syukur seseorang. Seseorang tu dari sudut dia syukur tu kurang. Individu kurang. Dia tafsir begitu. Kalau kita tengok dari sudut ayat, konteks ayat nak beritahu pada kita hebat mana kita. Kita ni hebat macam mana pun, kita bersyukur macam mana pun, yang dikatakan syukur ni setiap nikmat Allah kita bersyukur. Minum air nikmat, kita syukur. Makan nikmat, kita syukur. Dapat duit nikmat, kita syukur. Berkawan nikmat, kita bersyukur. Berkahwin nikmat, kita bersyukur. Berkeluarga nikmat, kita bersyukur. Syukur-syukur kita ni, walau setiap satu kita syukur, tetapi nilai syukur kita tetap sebenarnya sangat sedikit. Sebab apa? Sebab kalau kita syukur ni setiap saat, setiap detik, hatta kita bernafas udara dari Allah, kita bernafas ni oksigen ni Allah beri. Setiap saat, setiap detik, jantung yang berdegup, berapa kali kita syukur tu. Dan salah satu yang disebut sebagai syukur yang terbesar, tak lawan dalam dunia ni, semua yang kita impun, yang kita kumpul, rasa syukur yang paling besar tak lain dengan, tak bukan adalah syukur dengan nikmat iman dan Islam. Sebenarnya kita ni Islam, kita faham syukur sebab kita ni Islam, bukan sekadar namanya syukur, Haji Syukur contoh. Contohlah kalau kat sini ada nama Haji Syukur, saya minta maaf. Syukur ni kalau kita syukur dengan satu ni yang namanya iman Islam, maka walaupun ada kita rasa kekurangan dalam perkara lain, tak ada nilai sedikit habuk pun. Kalau kita susah sikit diuji, dengan contoh hari ni kita diuji dengan penyakit COVID. Penyakit COVID ni penyakit wabak berjangkit. Dalam hadis beritahu pada kita, Nabi kata lari kamu, kena lari sebagaimana kamu lari dari singa. Maknanya kena takutlah penyakit. Walaupun kita hari ni ialah kita disuruh untuk menjaga diri dari segala mudarat yang ada ni, Islam suruh kita jaga apa semua. Tapi kalau kita nilai dengan perasaan syukur, dengan nilai iman dan Islam itu, kita taat ajaran Islam, taat agama Allah, dengan kita dikurniakan Islam ni, tak lawan dengan apa yang lain. Segala kekurangan yang lain kadang kita tak dapat nak fikirkan langsung. Kadang diuji sikit kita marah, tapi bila fikir alhamdulillah aku ni Islam, aku ni beriman. Sebab nilai iman Islam itu lebih dari itu. Dalam surah Yunus Allah sebut, qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah dengan kurniaan dan rahmatnya. Dalam tafsir ada kata dengan nikmat kurniaannya ajaran Islam, iman Islam. Ada pendapat mengatakan Al-Quran, ada pendapat mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kiralah, tapi ini terhimpun, terkumpul dalam ini. Dengan nikmat dan kurniaan Allah, fabidzalika, maka dengan itu semua, falyafrahu, Allah Ta'ala beritahu kepada kita, maka hendaklah mereka merasa gembira. Falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Itulah kegembiraan, nikmat yang sebesar-besarnya, lebih baik berbanding daripada apa yang mereka kumpulkan dalam dunia ni. Nikmat makan sedap apa ni kita bersyukurlah semua, tapi nikmat iman dan Islam, nikmat kehadiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat Al-Quran lebih daripada segala-galanya dari nikmat yang lain ni, yang mesti kita faham. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sama-sama kita berdoa mengambil keberkatan. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Saya berdoa ni ada sebahagiannya yang saya terjemahlah. Ada sebahagiannya yang saya tak terjemah. Tapi bila kita berdoa ni, saya berdoa ni berdoa yang baik.
Kita aminkan yang baiklah insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala muhabbatik wa iltaqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik. Fadzikillahumma rabbitataha fadzikillahumma rabbitataha fadzikillahumma rabbitataha wa adimuddaha wahdiya subula wa mul'abi nurikal ladzi la yakhbu wa syarah suduraha bi faidil imani bik wa jamilit tawakkuli alaika wa ahya bi ma'rifatik wa min al-syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma kshif 'anna al-bala'a wal waba'a wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghairuk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihfazna wal muslimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dan juga seluruh orang Islam, umat Islam. Wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajma'in. Dan peliharalah kami semua dari segala keburukan yang kami takuti. Wa ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Dan jadikanlah kami umat Islam yang selamat dari segala keburukan. Allahumma fazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa su'ulatiz zalimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dari segala macam fitnah, ujian dan juga wabak penyakit dan juga kesengsaraan kepada rakyat jelata dan juga serangan musuh orang-orang yang zalim. Allahumma srif 'anna al-qahta wal ghala'a wal waba' wa jami' anwa'il bala' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, hindarilah kami dari segala macam kemudaratan seperti kemelaratan, kemarau, kelaparan dan juga inflasi barang dengan ekonomi yang tidak stabil. Dan juga segala, hindarilah kami dari segala wabak penyakit dan juga pada seluruh bala ujian. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Rabbana adzlamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a. Ya Allah, turunkan hujan yang memberi manfaat, bukannya mudarat. Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, sesuatu menimpa kami dalam keadaan mudarat tidak menimpa kami. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.